başarıyla oldu. Çok güzel oldu. Arkadaşlar biz bunun birazcık tarifini değiştirdik. Biz önce bunu blenderdan geçirdik. Sonra bebe yağı kullandık. Elimize yapışıyordu. Artık yapışmıyor ve gayet güzel de kokuyor. Şimdi yüksek miktarda fazla bir slime oldu. Şöyle. Bunu biraz büyük bir kaba koyduk. Bu bayağı büyük oldu. Uzuyor. Blender'dan geçirince çabucak oldu değil mi? Yani. Hiç insanlar uğraşmasınlar kaşıkla maşıkla. Aynen çok güzel oluyor kaşıklar. Çırp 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 çırp. Ne oluyor? Çok güzel oldu. O kadarı senin olsun mu? Hayır. Çok güzel. Bakın böyle. Önce bunu arkadaşlar buna bayağı bir su lazım. Yani en az şu tüplerden 2 tane. Çok iğrenç oldu. İğrenç. Evet. Şey. Çok isim katmadık biz. Yarım sıvı boraks koyduk. Bir Evet. tüp de şu neyse bunun adı ondan koyduk. Boya mı? Slime yapıştırıcısı. O kadar senin olsun mu? Bir de su koyduk. Tamam dur. Bu kadar senin olsun. Olur mu? Bu kadarı benim. Sen zaten şey yapıyorsun. Ya Dilara ya. Ben bunlardan şey yaparım ama. Anca oynamam. Oynamaz mısın? Ya oynamam derken sana fazla geldi, bana az geldi. Al biraz daha vereyim. Bu kadar yeter. Biraz daha verebilirim istersen. O kadar yeter mi? Yok. Sündür göster. Bir tane ver, o da yeter. Yok tamam dur bir sündüreceğim biraz. Evet biraz uzuyor. Gördüğünüz üzere havadan tutunca iniyor ama yırtılıyor. O kadarcık da alıcı. Benimki böyle bakın. Deminki de uzadı. Arkadaşlar bu arada bu kim derseniz benim kardeşim oluyor. Yani Pitinik. Arkadaşlar bayağı oldu yani sallanan bir göbek gibi. Sanki 1000 kilometre yemek yemiş. Evet bunu ağzıma sokmuyoruz değil mi? Sana izin versem yiyeceğim. Evet gayet simli oldu bence. Kokusu nasıl? Kokusu bebe yağı kokuyor. Bebek şeyi. Onu marketlerde bulabilirsiniz büyük bir ihtimal. Ben istediğim şekilde karıştırabilirim ama hazır. O benim kabım, sana başka kap vereceğim. Evet gayet güzel oldu. Uçtu. Evet arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olmayı unutmayın ve bu videoyu beğenmeyi de görüşmek üzere.